3 mačića. U jednoj kutiji na kraju puta 3 mačića malena žuta traže dom i gdje će biti i hoće li kod koga toplo mlijeko piti. Izašli su iz kutije polako, ni jednom od njih nije bilo lako. Malim nožicama izašli su van i poželjeli svim životinjama dobar dan. Do farme sa životinjama gladni i umorni su došli. Na maleni odmor rado bi pošli. Kravica Dinka primijetila ih je i upitala žele li malo toplog mlijeka od nje. Mačića 3 sretna i zahvalna su bila i punu posudicu toplog mlijeka su popila. Mjesto na sjenu pored sebe kravica im je dala i 3 slatka mala mačića su jako brzo i sretno zaspala.